Mien Nomen es Wilma Theis un wie wellen ons daut 17. Poat ut daut Buak Leew un Respakjt läsen. Daut Buak haft Dokta Emerson jeschräwen. Miene Fru woat emma jeschichtlich. Aus ekj met een Maun räd äwa siene Ehe, vetald hee mie daut, jiedatsmol wan hee un siene Fru em Striet kjeemen, wort siene Fru jeschichtlich. Toom secha sennen, daut ekj werkjlich vestunt, fruach ekj am, aus hee nich äwa äa meend. Hee säd: "Nä, jeschichtlich. See holt aules äwadäl, waut aul vegonen es." Väle Frues sent goot en jeschichtlich woaren. Doawäajen halpt een Maun daut nuscht, wan hee prooft een Enj to moaken met dän Striet, met sajen: "Well wie daut bloos vejäten. Daut es nich soo aus see denkjt, un see woat daut nich vejäten. See woat daut fa nu doch loten, oba see woat daut behoolen, un äwadäm woat see de Jeschicht wadaholen met äaren Maun." Meist jieda Maun, met dän ekj jemols jerät hab, kaun Jeschichten vetalen, äwa woo siene Fru schienboa aules behoolen kaun, wäa waut jesajcht haft, wua waut passieet es, woone Kjleeda wäa aunjehaut haft, un soo wieda. Diene Fru es jebut, jeschichtlich to sennen, Dinja opptobrinjen, waut du aul lang vejäten hast, daut aula wada to holen un Dinja to leesen. See holt dee äwadäl toom de Loft kloa moaken un toom Leew feelen en daut Vehältnis. Un du, de onjlekjelja Maun, dee ver äa steit un nich jleewen kaun, waut see aules behoolen kaun, woascht motten bie dän Punkt komen, wua du daut aunnemst, daut dit es een Poat von äare Perseenlichkjeit un see kaun daut nich bloos vejäten. Wan emma see jeschichtlich woat, prooft see Dinja trajcht to stalen met die. See well haben, du saust op sennen met äa, un see prooft Veständnis un Fräd tweschen junt opptobuen. See well secha moaken, daut du nich doll best met äa, soo daut see sikj kaun jeleeft feelen. See prooft die nich to reizen, like nich ruttofodren, wan sikj daut veleicht uk soo hieet, wan see met äa jeschichtlichet Lomen aunfangt. Mana kjennen dit meist nich jleewen. De Maun, dee mie daut vetald, daut siene Fru jeschichtlich woat, wia mea aus mestrusch, aus ekj proowd to erkjläaren, daut see bloos proowd de Leew opptobuen tweschen an. Sea lang nich, säd hee vewundat, oba dit es Woarheit, wäajen dit es soo aus eene Fru äa Vestaunt schaufen deit. Eene Fru deit opp een gaunz aundren Wajch Striet leesen aus een Maun. Soo aus wie aul en Kapitel 4 säden, twee Frues, dee goode Frind sent, woaren em heeta Striet komen, oba lota, veleicht dän näakjsten Dach ooda eene haulwe Stund lota, woaren see daut leesen, met beid äare Sied doavon sajen. See flieen daut aula opp dän Desch un froagen sikj to gooda Latst unjarenaunda om Vejäwunk. De Trubbel es, daut eene jeweenliche Fru woat dan no Hus foaren un proowen met äa Maun krakjt soo Striet to leesen. Oba daut schauft nich. Wuarom? Wäajen de jeweenlicha Maun leest Striet onen väl to sajen, mettodeelen ooda auftoprachren. Jewesse Mana wudden veleicht to sikj unjarenaunda aufprachren, oba jeweenlich es daut bloos een bät soo selfstveständlich, daut see daut bloos vejäten. Un daut es, waut see doonen. Soo, wan eene Fru aun äa Maun naunkjemt, toom dän Trubbel leesen, un well daut aula äwadäl brinjen, met daut see sikj unjarenaunda sajen, woo see feelen, dan nekjt hee. Wan see haulf aules äwadäl haft, sajcht de Maun: "Vejät daut bloos, lot daut sennen, daut es aula verbie." Oba dan es de Trubbel, see woat am nich jleewen. En äa Vestaunt weet see, daut es nich äwa. See weet, see woat daut wada oppbrinjen, wäajen see sett noch opp daut gaunze Dinkj. See es soo jedräwen to leewen, daut äa daut schwoa es to jleewen, daut äa Maun daut irjentwoo aundasch wudd derchoabeiden aus bie äa. Hia es waut doa passieet. Wan du een Enj moakst met eene Vetal met sajen: "Vejät daut bloos", dan woat diene Fru ziemlich secha denkjen, du best em Jeheemen noch doll äwa äa, un daut Dinkj es noch nich jeleest. Onen irjent eene Leesunk woat äa daut sea schwoa sennen, mootich to sennen to die. En disen Breef, waut ekj nu läsen woa, beschrift daut, woo vedrisslich eene Fru sikj feelen kaun. See schrift soo dit: "Ennalich stoaw ekj noch emma, wäajen ekj weet bloos nich, woo ekj dän Harn kaun loten dit Vehältnis trigjstalen. Mien Maun haft mie mea aus eemol jesajcht, daut wie sent butajeweenlich met siene Leew aus wie to ons unjarenaunda haben. Mieeschte Menschen kjanen soon intiemet Läwen nich, aus wie noch mol haben, oba de Räj Striederieen un kjeenmol soo feelen, daut daut trajchtjestalt es, moakt mie soo meed. Fa irjent een Maun, dee weinja lange Striederieen well, de Stich nom Fräd es kloa. Hee mott lieren, eefach sajen: Liebling, mie deit daut leet. Wurscht du mie vejäwen? Ekj wull daut nich soo. Doo dit uk, wan dien Vestaunt to die sajcht, see haft väl mea Schult aus du. De Prozentage von Schult es nich daut jratste. Soo aus emma, daut jratste es Leew un Respakjt. Wuarom een Maun daut schwoa es, mie deit daut leet to sajen. Aus een Maun well ekj daut met aule Mana metdeelen, daut ekj kaun vestonen, wuarom daut schwoa es to sajen, mie deit daut leet. Wan eene Fru sajcht, mie deit daut leet, fa ar bediet daut jratre Leew. Oba wan een Maun sajcht, mie deit daut leet, haft hee Angst, Respakjt to velieren. Dit woat bloos noch oaja, wan hee aul sajcht, daut am daut leet deit, un siene Fru daut dan noch wada oppbrinjt, wäajen see sikj nich secha es, aus hee daut werkjlich iernst meenen deit. See jleeft eefach, daut Problem es noch nich jeleest, un doa mott noch mea von jerät woaren, oba hee jleeft, see haft jrod siene Ea jebroaken. Fa am es daut väl waut wichtja, daut doa noch wada mott von jerät. Daut es je leicht jenuach, dän Maun bloos to kritisieren, daut hee huachmootich es. Ekj saj nich, daut doa nich jewesset Huachmoot mank es, oba met een Maun sien Huachmoot toop es doa een deepet Jefeel fa Ea un een Velangen no Respakjt. To väle Mana well ekj sajen, ekj sie doa jewast. Ekj hab must derchdrinjen un miene Fru Sara sajen, mie deit daut leet. Ekj wia orrajcht. Un aus ekj ar daut entlich kloa jemoakt haud, daut ekj daut werkjlich soo meend, kunn see uk soo bosich von bennen heelen. De eefache Wieed jeewen ar Fräd. En 1. Petrus Kapitel 3, Varsch 8 läs wie: Jie motten junt to gooda Latst em Jeist eenich sennen, Metlieden haben, breedalich goot sennen un von Hoaten deemootich sennen. Eene Fru kaun sea doll sennen, oba wan een Maun deemootich bewiest, daut am daut leet deit, schmelzt see toop, soo aus een Bät Botta en eene heete Paun. Ekj jleew, doa sent nich väl Mana, waut dit foten kjennen. Eene Fru schreef mie een Breef äwa dän Striet, waut see ea em Owent jehaut hauden. Daut wia kjinjrich. See schreef daut soo dit: See hauden werkjlich eemol von Kussen jerät un kjeemen doaderch em Striet nenn. See jinkj to Bad un hee kjeem lota. Ekj läach doa een Stootje un met eemol haustich säd hee, soo hee haud sikj no de Waunt jedreit, dan säd hee gaunz haustich: Mie deit daut leet, un wan du noch west dän Kuss haben, du kaust. Un ekj foll bloos wada en Leew met am. Daut fält aul nich to sajen, oba wie han dan nich jefeit mea doaräwa dän Owent. Aus een Maun horcht no soo, aus dise Fru daut sajen deed. Ekj foll bloos wada en Leew met am. Eene Fru haft eene breede Striep Jefeelen, huach un läach. Du kaust ar Moot moaken, no de Hechre to komen, met krakjt daut doonen, waut dis Maun deed. Sajen: Mie deit daut leet, ekj wia orrajcht. Eene korte Lia äwa Fräd moaken. Noch nich gaunz secha äwa woo Fräd to moaken met diene Fru? Hia sent wua waut goode Ideeen un Prinzipien, waut uk met de Bibel stemmen doonen. Ieeschtens, hab vollet Toovetruen, daut dien leeftoljet Benämen haft Krauft. Spricha 15, Varsch 1: En miene Wieed sajcht daut soo dit: Eene nate, leeftolje Auntwuat dreit Oaja wajch, besonda diene Fru äare. Wan du een leeftoljet Benämen bewiesen deist en irjent eenen Striet, dan woascht du ziemlich secha daut deepste Poat en äa Hoat aunschieren. Diene leeftolje Enstalunk stekjt waut aun en äa Hoat aus Fru. Gott haft ar soo aus dit jemoakt. See jeft Leew, wan see Leew kjricht. Een Maun kaun nich mea jäwen aus eene gootmeenende Fru. Oba wan du biejefst, moak secha, daut du daut uk soo meenen deist. Wan see feelt, daut du nich iernst best doamet, dan kjenn jie soo väl leichta wada opp daut verekjte Rad nopp komen. En Reema Kapitel 12, Varsch 18: Doot aules, waut jie kjennen, wan daut mäajlich es, met aule Menschen Fräd to haben. Een Maun kaun veleicht dit froagen: Waut, wan ekj bliew biem Leewen un biem Biejäwen un ekj dan noch emma nich respakjtvoll? Waut saul ekj doonen? Met dit hast du die daut Rajcht vedeent, daut du dit sajen kaust: Ekj proow bietoojäwen to die un die to leewen, oba ekj feel mie nich respektieet. Waut saj ekj to die, waut sikj die leefloos feelen moaken deit? Gootmeenende Frues woaren jeweenlich goot auntwuaden, wan an venenftich, leeftolich un tru jefroacht woat, un woaren proowen mea respakjtvoll to sennen. Wan diene Fru dit daut ieeschte Mol nich to seenen kjricht, dan woat see daut sechalich daut tweede Mol seenen. Tweedens, du woascht Fräd moaken met ar, wan du nich ar de Schult jefst, oba enne Städ daut leewa woascht diene ieejne Schult bekjanen. En Jakobus Kapitel 5, Varsch 16 läs wie: Bekjant june Sinden eena däm aundren un bät eena fa dän aundren, daut jie kjennen jeheelt woaren. Daut Jebäd von eenem Jerajchten kaun väl utrechten, wan daut uk iernst es. Ekj hab daut aul jesajcht, oba ekj saj daut noch eemol toom daut utdrekjen: Sto too, wan du orrajcht best, un bekjan daut un saj: Mie deit daut leet. Daut es soont, waut eene Fru sea opprechten deit, oba noch väl dolla recht ar daut opp, wan du dan noch sajen deist: Ekj jleew, ekj kaun werkjlich diene Jefeelen vestonen, un wuarom du daut deist, waut du deist. Woascht du mie vejäwen? Noch een Dinkj äwa bekjanen. Dien Drief saul niemols sennen to bekjanen, toom daut see uk bekjanen wudd, oba daut es välmol krakjt, waut doa dan passieren deit. Frues äare Dräd sent opp soon Wajch oppjehuakt, daut see wellen jlikj sennen. Toom Biespel, see feelt nich soo, daut see weinja es ooda orrajcht es, oba see well uk nich haben, daut du saust soo feelen, daut du weinja ooda orrajcht best. Wan du ieescht bekjant hast, jleew ekj, woat see haustich sajen: Daut es nich bloos diene Schult. Werkjlich, dit wia uk miene Schult. Veleicht mea miene aus diene. Mie deit daut leet, waut ekj deed. Woascht du mie vejäwen? See woat die meist emma oppe Medd trafen. Dit es, waut Fräd moaken meent en eene Fru äare Welt. En 1. Petrus Kapitel 5, Varsch 6 läs wie: Deemootijt junt unja Gott siene jewaultje Haunt, dan woat hee junt opprechten. Doa sent Mana, dee doa denkjen: Woosoo wudd ekj mie bodren met aul dit? Mie deit daut leet Teema. Daut sent bloos Wieed. Du motst vestonen, daut dee Wieed haben eene groote Krauft fa diene Fru. Un denkj doaraun, wan see doa uk nich direkt aun denkjen deit, oba du best Christus siene Jestault to ar. Gott haft daut en ar nenjebut. Wan du true Wieed rutbrinjen deist, wua du bekjanst, vejefst un leefst, dan woat see dee Wieed vetruen un see woat die vetruen. Daut kaun daut gaunze Dinkj heelen un jie woaren soo to sajen eent woaren aus Seelenpartnasch, nich mea twee, oba eent. En Matäus Kapitel 19, Varsch 6 läs wie: Un dan sent dee nich mea twee, oba een Fleesch. Un waut Gott vebungen haft, saul de Mensch nich vonenaunda scheeden. Jie woaren daut beläwen, daut jie toopjehuakt sent un eent sent, soo aus Gott daut jeplont haud fa de Ehe. Fräd moaken kaun schwoa sennen, oba daut es et emma wieet. Daut es meist interessaunt, daut väl Mana schaufen sea to seenen Muskjlen opptobuen, soo aus wan see Mister Universe sent, wäajen see jleewen, Frues jeit doamet auntostekjen, soo aus Mana met eene haulfnoakje Fru. Oba daut schauft nich soo. Waut ar aunstekjt, es Perseenlichkjeit. Hieet sikj veleicht framd, oba eent von de Dinja, waut ar werkjlich aunstekjt, es enne iernste Deemoot to ar sajen: Mie deit daut leet. Woascht du mie vejäwen? Dit jeit ar soo deep bat em deepsten en äa Hoat nenn. See woat wellen die bie de Haunt nämen un met die to Bad gonen. Nu, dän Haundel schient sikj soo goot to sennen, daut et daut wieet es, meist endoont, woo väl Respakjtlooset eena wudd derch motten moaken. Ekj saj nich, daut daut fa jieda Maun schauft, oba daut haft aul fa väle jeschauft. Een Maun kjeem no mie no eene Konferenz un säd to mie: Weetst du waut? Mie deit daut leet sajen schauft werkjlich. Dise Wäakj hab ekj 84 mol mie deit daut leet jesajcht. See woat sikj em Fräd feelen met die, wan. Numma 1. Du ar woascht loten sajen, wan see sikj vedrisslich ooda beleidicht feelen deit, un du nich woascht doll woaren ooda ar aufschluten. Numma 2. See woat sikj em Fräd feelen met die, wan du toosteist, daut du orrajcht best, un bekjanst met dise Wieed: Mie deit daut leet, woascht du mie vejäwen? Numma 3. See woat sikj em Fräd feelen met die, wan du vesteist, woo see jemoakt es, daut see Trubbels behaundlen un leesen well, un du ar opp de Medd trafen deist. Numma 4. Wan du proowst, jun Vehältnis opprajcht to hoolen, daut waut to leesen fält, leesen un kjeenmol sajen: Vejät daut bloos. Un Numma 5. Wan du ar vejefst fa irjent Orrajcht, waut see bekjanen deit. Numma 6. Wan du niemols Bettret nenlatst un ar emma diene Leew vesechascht. Un Numma 7. See woat sikj em Fräd feelen met die, wan du met ar toop bäden deist no de Weedoag, waut jie jehaut haben. Tru sennen. Ar fält daut to weeten, daut du hanjejäft best. Daut passieet en meist jieda Ehe. See well sikj secha sennen äwa siene Leew un see frajcht: Woo sea leefst du mie? Woascht du mie leewen, wan ekj oolt un jreis sie? Wan mien Vestaunt nich mea schaufen deit? Wan ekj woa Alzheimer kjrieen? Doa sent twee Wäaj, wua een Maun hangonen kaun met dit. De